Tini de, tini chini oro 49 family phaijak. Hwnkhe tei phainai twlwk twlwk ang kok salai tongo. Hwnla ang BJP kwtwkmani khai phaijak. Solo paltai ni simi ang phaijak. Oro jatra BJP khainai ang. BJP party o nwng twma pod rogo tongmani? Pod hwnkhe ani pod thang tongmani. BLA tongo, tei panchayat level tongo, hwnkhe mo mondol level o tongo. Hwnkhe achomsa nwng tak BJP party no yakarwi Tipra Motha phaimani karon le twma bo, twmani bagwi ma phaikha? Mono ang wasok naina hasa kwtwkma dirghodin khai phaimani. Kuno o sabka sath, sabka bikas ni kuno ang phol se nukliya. Hwnkhe ang borok bai salai hai khe khai rwnai, khe ang kuno success khai maya. Kuno ang se lahing sang tongsi. Hwnkhe oro ang tongwi Maharaj no chubala hwnkhe bono ang pharok hwnkhe ang teibo khaimani ani jati rokno, chini dopha rokno ang teibo swnam mani hi ang bono pharok. Hwnkhe tar mane swrai swrai kok je nwng je age phuru BJP party khlai tong phuru nini ukologo je BJP party tongnai rokno nwng kunu saijo khlai maya. Hwnkhe ta khe nwng Motha o phai borokno bo nwng saijo khlai manai. Bo thai omo bo bisi. Omo kheno Kedarnath, omo bisi kheno, omo Kedarnath bisi no. Para, Khamar para, hwnkhe Amarpur constitution.